Hello! Naimbag rabi kada kayo ang mamin. Tatang rabi. Ag-vlog tayo ti Ilocano only. Ken adati kanan tayo dito nga balot. Kastamat adati sausawan tayo nga suka. Iso nga kaduaan tatang rabi nga mangan ti balot. Ken ag Ilocano tayo laan. Damdaman nga tagamin dagiti ti mano nga subscriber ko nga Ilocano. 10 million nga subscriber ko ang Ilocano. Nandamagan tagamin no, apay nga hanak nga agsasao ka no ti Ilocano no agblablaga. Iso nga tata ti aramidek agsaw ak ti Ilocano. Nabayag gaminan ni pambansang kikay ti Canada. Iso nga dito mga Ilocano kat medyo hangko nga amo nga amok man nga isa o nga nagrigat ko nga panunutan ta ti panunutan nga saon aji sa oda dito nga English. So nga kwatat ta. Kaduan daktat tang kakabsat nga mga tayo ti balot. Datoyak tatabalay mi manungal dawon ta kailangan nga ala nagimasi ka, nagsamit. Gurka. Igo pagpadayi sa baw na. Ginatang ko dato i-GNT may sanga glaklako dito yung Asian nga garita. Kat dati ni Aji balot. Ay. Agora ka tayo pagpadayi sa baw na. Nagimasi ka. Brown ato brown. Alam niya ti Ilocano na ti brown na. Basta Aji kasi ti kulay na. Nagimas ka. Nagimas. Nagsabit ati diguna. Ati na ititsura na ati balot. Oh, di ba? Nagimas. Tapos, ngamin numangan ka ti balot, dapat adati sukakan sili na. Ati aji sili ni at aji sili. Tapos adati sukana. So nga, basta nga mga ti balot. So, ata karamalipata kong ti Ilocano. Ay na nagimas iti alsam na nga kan aji sabon aji diguna ko agor kita pispis itak dato nay ato nay ano sili nagtagalog ak man data nay sili damdamagan ta kanyak no apay kano ta madigag sa hotel Ilocano ayay nagimas talaga. Ada tuyak o nagbalay tata nga mem. Kailangan nga sardeng kasi sardeng ak dito o nagtibalay mano nga altaw, 5 nga altaw. Ta ada ti saksakitan ti tattao. Ket awan ti maaramid nunguhan nga datoy katungtungak ti sarili kan mga anak no mga nakat katungtungan batay sarili kan si kayo kat katungtungan kayo kakabsat so nga atoy naisipak nga napanunot ko nga nagluto ak ti balot tata awan ti kadwa nga mangam so nga kadwandak nga mangam medyo kasla madidatoy boses kon manong adlaw nga datoy ako nagbalayam. Nagsardeng nga nagtrabaho idi Martes na. Katata Merkules. Medyo kasla madidati busis ko kun nagatalati karabukob ko. Iso nga napanunutak nga mga tibalutaag sukaak. Mayat ti dirit na nanog suka. Ngamin aji karabukob ngay kuan na ngay aji gatal-gatal na guys. Ato aji panaka aji nga natangkan ngay nga kuan aji palot. Hindi ma. Pero napalila to ti balot tayo di Pilipinas, may mas ti balot tayo dyan. Tapos dalak ko, ato ka babuatit lang nga balot nito. Kasi kayo nga nang kayo ka din. Baka di kayo parangan na nga, sabi 2 oras na tayo ka na dyan.
Wala kita aktoras. Ay, just tirabi mi dito yan. Gapot sa hala nga pa nagtrabaho. From institute lang ako nagtibalay. Rabiin ako na maturugan. Gima. Gima. May pa sa mga nagtibaho. Adati, ngati Ilocano, dadadayan, tatayam. Nalipat ako. Adati, aji lukbam. Adati lukbam nga. Ginatang da ading ko ka. Isa ko sa kuto damdamat isukakan sili. Iso nga, ajay. Wala ko pa yung mga tibalot. Mga tiba may isang balot tayo, kindan ko na tayo. Kung nadangay ka naman sobrang kano timang antibalot. Dati sakit mo nga high blood, han kano nga, madi kano nga advice, madi kano dapat nga, hang kano dapat nga mangan katibalot. Iti ado. Ala nagimasi ka. Nakakutkutungan niya pero naglengak nga mangan. Basta lang naimasi makan, nyagi dinengdeng kakasjay. Kasi karawot, may sanga, kurang may sanga bandihado nga bigas. Yun yung may sanga nga paglutuan nga iti bagas, bigas nga, iti bagas, kurang ati. Dapat yung mga antibalotan nga kinutkot Sara, dapat ka isubo nga permi. Tano naimas nga kanan, diba? Nya. Ito na yung balot. Gabi. Nagimas talaga. Mamati kayo kanya. Ato yung pa nakaduyaw na. So, nalpas ko nga kinanda jay balutan. So nga, madi ako gusto aja duwa nga balot. So nga ate mananti ka na ko ni ate. Nagana dato eh. Lokban ko na da. Kat na mas ate nga isaw so ti sukamat lang kan sili. Ano ba? Kada iya agdamdam kanya nga 10 million nga Pilipino ay Ilocano nga subscriber ko ka. Wan na baya man dito Canada, 13 years ko dito Canada. 3 nga tawon ko na. Dito Canada. Iso nga dispensarin yun no adati sa nga may lalo hang puro nga Ilocano. Namin no nabayag kamutan kat isot lati to saram ngamin nga makitungtong iti tattao dito iso nga iso nga madik maiwasan ti maiwasan nga ti agsao ti sa uda nga English kasi iso matanti nakaruwaman na agsao iso nga dispensarin yun hanga diretso nga Ilocano ti sao. Kata dyan, nagimas gaya may tibalot. Kaya nagimas gaya magitungtong ti sarili. Abang mangmangan ka tibalot, kat katungtong ti sarili. So nga, aja. Gatsa pala kumata, nag-enjoy kayo. Ito nga vlog ko, Ilocano vlog ko. Awa mo din sa pati nga mapagtungtungan. Asama di kami ati rik-riknak, so nga pagpaspasensyaan ako na dispensaran na ka. Agrugi nga aggagat ati karabukog ko. Kati di namin sa nga daw nag
tawag na ito nag-rapid test ako na. Ka, matiresulta na, pero tatakas naman di ato na. Iso nga kailangan nga ulitan siguro na bigat. Tapos no maging okay. Hopefully, ay, sa pala ko makiniapo ta. At mat nga nakasti kagat nga positibo. Katalaga rod kakapsat sa aking 10 million nga viewers ko, I mean 10 million nga subscriber ko. Katagamiyaman na kanya yung kakapsata. Kanayan kinatagbaybuya iti vlog ko, oreno man nakaburburing, wano niya matiraramidek, awate ti kabuluhan na atiraramidek. Katagamiyaman na kanya yo. Sa pala ko matakanayon kayo nga agbaybuya, kanayon kayo nga numakita nyo nga adaman ang tiin ko ako nga video kon. Sa pala ko matabuyain nyo. Kasi nga rod kakabsa, nagkikinita tayo tumanan ti sumano nga video kon. Hanyo ko mga liplipatan ti ag-subscribe, ag-like, lital magyo agi ngay bell ngay button ngay bell button no. Ano ti barbaro nga video ka makita yung mga sigod kat buyain nga pakibuya yung matan ore man no nakaborboring men nyaman ti karga na daji video ka hanyo mat kumaliplipatan nga buyaan kat kanayon yung nga laglagipan nga ni pamansang kikay kat inang na kayo amin kat agingat kayo nga kang kanayon, aganad kayo kang kanayon. Diyos ta agni na kanyayo kakabsat. I love you all. Bye!